Yalı çapkınının gagasının neredeyse hiç sıçratmadan suya dalabildiğini biliyor muydunuz? Bilim insanları bu inanılmaz kuşların doğanın en karmaşık fizik problemlerinden birini çözdüğünü keşfetti, balıkları korkutacak ve enerji kaybettirecek sıçramaları tamamen ortadan kaldırmayı. Kafalarına doğru kademeli olarak genişleyen hançer şeklindeki gagalarında yatıyor. Bu tasarım suyun vücutları etrafında pürüzsüzce akmasını sağlıyor. İşte en şaşırtıcı kısmı, aynı prensip artık hızlı trenler tasarlamak için kullanılıyor. Japon kurşun treninin burnu yalıçapkını gagasından esinlenilerek yapıldı ve enerji tüketimini %10 azalttı. Hayvanların hangi mühendislik sırlarını gizlediğini düşünüyorsunuz?